Nehmen wir das Öl dort 80. Und dann an. Dann an? No phone! Ma vuole. Ma ci passerà la retta? Al luogo. Dai, mi son doi momasie. Sa silma silma corta toredus. I ti ha cui destunne za en. Ma io curvaval. E te mutu ia inimlos. Vata ja ne al gablen. Ja, ma sei sen si, ma ui, hinga ven. Ni rapa val tu se pysce jos. Kui su eva poli o valos. Visa kas elta on no palun. Tu su veja kaikke se es. Kaikko sa teia nokei ja palun. Ma kõiges tavalinen palve. Hei, kesi tutas te me taevare. Kui olid vähkmed mees veel see mees. Tuleb hoojaks sain ja selleks käisin põrgudel. On soe ja rõõmus veel? Hoo, päikese ka kaasa tõi. Ja palub, et päev sul pikem lõbusam. Rakmesse pandud sai tuul. No palu, et sõuas vaad ja liigus puud. Mis ütlen ma veel kui et? Ja palun, saate eest, mille ma kingisin. Ja palun, ma selleks ei pea. Ja palun, ma arvan, see on lihtsalt minu viis. Ja palun, no palun. Ja kuule, võtta veel. Virtstega ma võiksin veel vaadata ja loodusnähtuste ilmumist tahata. See tõus, tuul, see maas, see on veel vaujed lõpustamas. Angeles sund, ma matsin ta pea. Kasvab see puu, mida kokoseks pea. Ongi teada, mis on su õpidud. Ma uiga jama, ta on, mis lõpetsetus. Kui need hoolikud sünno peal. Kaartinu võitudes seal, kus ma käinud, mis tegusid teinud. Vaata kui eelmini ma uisin tehnik ja stepid. Lõpud siis ütlemi veel ja palun. Selle maailma eest pistea. Kõik on okei ja okei, no palun. Kui mõelda nüüd ma minema pistea. Tore on öelda koos ja palun. Ma vajan su kaarti. Jätä kaudele, no palun, siis ma ei oska üldse uude. Ja palun, no palun.